menerangi bumi. Di langit ada matahari bersinar menerangi bumi. Cahaya wa man intasaba ilaihim wa ahli silsilatihim syai'un lillahi wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dunia sadaya jalmi terus disebutkan tadi hadir dina gempangan ieu guru-guru urang, para sahabat, para tabi'in termasuk Nabi Muhammad sing hadir dina gempangan ieu. Mugia naon ke anu didugikeun teh leres-leres napal dina hate, dina pikiran, dina cepil, betul-betul menjadi bekal yang merubah kelakuan kita pada kehidupan sehari-hari. Amin amin ya robbal alamin. Kalau berbicara tentang maulid, ya, berbicara tentang maulid, pada saat saya melihat maulid, kata maulid ini diambil dari kata apa? Saya mencoba menguras pemikiran saya, mengartikan apa yang namanya maulid. Maulid menurut Nahwu Shorof dari kata walada yalidu, ya, walada itu artinya lahir. Jadi maulid itu adalah kelahiran. Maka kalau berbicara kelahiran akan berbicara tentang tempat dan waktu lahirnya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ibu tahu Nabi Muhammad kalau berbicara waktu lahir di hari apa? Di hari Senin. Coba saya tanya, kenapa Allah melahirkan Nabi Muhammad di hari Senin? Mari kita olah pemikiran, ya. Tong nunutan ku abi di seueur di pasihan kuis, bakal seueur di pasihan pertarosan. Nabi Muhammad lahir pada hari Senin. Kenapa Allah menakdirkan Nabi Muhammad itu lahir pada hari Senin? Satu pertanyaan. Yang kedua, Nabi Muhammad lahir di bulan apa? Rabiul Awal. Kenapa Nabi Muhammad lahir di bulan Rabiul Awal? Kenapa tidak di bulan Muharram, tidak di bulan Ramadan, atau di bulan yang lain? Kenapa? Nah, kalau kita mau berpikir, kalau mau memaksimalkan gaya pemikiran yang sudah diberikan oleh Allah, maka akan tersingkap berbagai hikmah. Sebab dalam Al-Quran disebutkan afala ta'qilun, afala tubsirun, afala tatafakkarun, afala tatadabbarun. Saya mengutip sedikit bahasa dari uak saya, Wak Haji Undang Allah ya. Uak saya pernah ngasih kuis ke saya, Mu'ad, naon bedana jelema jeung sato? Apa bedanya manusia dengan hewan? Naon bu kira-kira? Manusia makan? Hewan makan? Berarti kalau kita selalu memikirkan hanya tentang makan, berarti kita sama dengan hewan. Manusia tidur, hewan tidur. Kalau kita selalu berpikir tentang tidur, berarti kita sama dengan hewan. Hewan kawin. Terus melulu berpikir tentang kawin, berarti sama dengan nah mikirnya kawin wae dahar wae berarti sarua jeung. Nah
Ada dua pengertian, Bu. Saya coba tawarkan, mari kita pikirkan. Menurut Kamus Bahasa Indonesia, yang disebut manusia itu adalah makhluk sosial. Leres, Bu? Leres, kita dulu diajarkan di SD, SMP bahwa yang namanya manusia itu adalah makhluk sosial. Saya kurang sepakat, Bu. Karena saya memikirkan tentang pengertian bahwa manusia adalah makhluk sosial. Pertanyaannya, apa hewan tidak bersosial? Bersosial. Sok tingali hayam, aya opat, neangan dahar bareng. Laras Pak? Badai domba, badai sapi, badai hayam, semuanya bersosial. Jadi saya kurang sepakat kalau dikatakan bahwa manusia itu adalah makhluk sosial, karena hewan pun juga bersosial. Saya bawa dari kitab kuning, cari. Manusia menurut para ulama adalah hayawanun natik. Al-insan hayawanun natik. Manusia adalah hewan yang berpikir. Kita coba tabrakan. Apakah hewan berpikir? Sok, orang ngajarkan Kak Uci, hiji tambah hiji 2 bisain moal. Ngajarkan Kak Doma, 2 tambah 2 4 bisain moal. Nah, saya secara pribadi lebih cenderung mengartikan bahwa manusia itu adalah hewan yang berpikir. Artinya makhluk fi ahsani takwim yang disebutkan dalam Al-Quran, karunia terbesar yang diberikan kepada makhluk yang namanya manusia, karunianya itu adalah akal. Berarti yang membedakan antara manusia dengan hewan hanya satu, yakni akal. Maka kita berkewajiban untuk memaksimalkan daya pikir kita yang sudah diberikan oleh Allah. Kembali ke yang tadi, Maulid itu hari Senin, Nabi dilahirkan di hari Senin. Kenapa kok Allah tidak melahirkan Nabi Muhammad itu di hari Selasa atau Rabu? Kira-kira naon cek Bapak? Halo haraya di itu bapak-bapak, ayah badai tata rucinya. Nah, Nabi dilahirkan di hari Senin, bukan di hari Selasa atau Rabu. Cung, nu bisa diburuhan 50.000. Oh itu Bu Teni, kumaha sar Bu Teni? Menurut Bu Teni, hari Selasa sampai Minggu itu adalah hari-hari penting selain hari Senin. Jadi Kanjeng Nabi dilahirkan di hari Senin itu untuk mengistimewakan hari yang namanya hari Senin. Betul? 50.000 tak Pak? Oke Pak. Dianjung ke labung kayak di belakang warung, di belakang panggung. Saya ternyata berpikir tentang hari Senin saja, Bu. Ya, ini saya rangkumkan beberapa catatan. Pertama, Senin itu adalah hari di mana Allah menciptakan pohon, mengingatkan kepada penciptaan makanan pokok, rezeki, aneka buah dan ragam kebaikan yang menjadi logistik dan asupan manusia serta menyenangkan hati mereka. Artinya, mudahnya, hari Senin itu adalah hari di mana Allah menciptakan seluruh perangkat logistik yang diperlukan untuk manusia. Tadi saya bilang manusia makan, hewan. Nah, Allah itu menciptakan makanan manusia itu dari apa, Bu? Dari tanah. Orang makan beras, makan nasi ya. Tumbuhnya nasi ini dari apa? Dari tanah, dari bumi.
Kita makan ayam. Ayam itu tumbuhnya di mana, Bu? Di bumi, di tanah. Da moal aya anu aya di luhur di awang-awang we tara kadarat gitu. Manuk eta mah lain. Beres. Maka mengingatkan bahwa Senin itu penuh dengan barokah. Rezeki itu diciptakan oleh Allah pada hari Senin. Maka ketika Nabi Muhammad dilahirkan pada hari Senin, sama dengan lahirnya Nabi Muhammad itu adalah turunnya barokah ke alam dunia. Paham Bu sampai sini? Paham? Nu bade nunutan maka sok teu naon lah, nu penting mah dina pengajian. Urang niatkeun heula nya. Sok sasarengan urang niat thalabul ilminya. Sok dituturkeun nawaitu thalabal ilmi lillahi ta'ala. Niat abdi neangan ilmu karena Allah Ta'ala. Sok nubadi bobo tinangan dagis diniatan Bu. Jadi lamun bobo di majelis, tapi majelis ilmu itu sudah banyak kebaikan daripada sare di luar majelis ilmu. Kemarin saya ngobrol panjang lebar dengan ayah saya. Ada satu cerita unik Bu yang terjadi di zaman sahabat. Singkat cerita, ada sahabat yang diramal oleh Kanjeng Rasul. Kamu hidupnya tinggal 1 zaman lagi. Beruas sahabat kaget. Ya Rasulullah, kalau umur saya tinggal 1 jam lagi, apa yang harus saya lakukan? Jawaban Kanjeng Nabi cuma satu. Thalabul ilmi, mencari ilmu. Maka pada saat itu dia langsung mencari ilmu. Dan betul, sebelum masuk waktu maghrib orang tersebut meninggal. Jadi dari kacamata cerita itu tidak ada hal yang lebih penting, yang lebih berharga ketimbang mencari ilmu. Tadi saya di awal singgung, pembeda antara manusia dengan hewan itu adalah akal. Dimana untuk mengasah akal ini lewat thalabul ilmi. Ibu gaduh sertifikat 1 empuk, gaduh BPKB 1 empuk. Lamun geus waktu ngamaot bisa moal nyalametkeun ibu. Nah, kemarin ke Sofyan Yahya, ini Pak Kadus ada ya, Pak Kadus. Pak Kadus ada? Dia itu Pak Kadus, dia Pak Kadus. Oh lagi sakit. Kemarin Pak Sofyan Yahya, saksinya ada Pak Kadus, nanti coba tanya ya. Nanti saya takutnya ngomong bohong. Ada teman Kiai Sofyan Yahya sebagai eksportir. Jadi biasa ngirim barang ke Jerman, ke Perancis. Namanya eksportir, nggak mungkin kayaknya untungnya kalau cuma 1.000-2.000. Untungnya pasti besar Pak ya Bu. 1.000-nya mungkin $1.000 atau 1.000 pound sterling, bukan 1.000 rupiah. Tapi ternyata satu waktu beliau datang ke Bandung, menyewa hotel di Horizon, 1 malamnya 2,5 juta. 2,5 juta. Lalu setelah 3 hari menelpon kepada Kiai Sofyan, datanglah beliau ke hotel. Kata Kiai Sofyan, ayolah kita makan ala kerakyatan. Tuh di depan ada mie kocok, yuk. Akhirnya nyebrang. Pada saat nyebrang, orang ini lihat tukang parkir. Lihat tukang parkir lagi tidur. Alasnya cuman pakai kardus. Padahal matahari lagi panas-panasnya, lagi terik-terik. Kenapa kendaraan meraung-raung? Ganeng lah cik Sundana. Tapi orang ini dengan nyenyaknya tidur. Pada saat nyebrang kemudian lihat tukang parkir dalam kondisi demikian,
Gak jadi beli makan mie kocok, balik lagi ke lobi hotel. Kiai Sofyan aneh loh, kenapa ini mau diajak makan mie kocok, makan ala rakyat, udah nyebrang kok malah balik lagi. Di lobi hotel orang ini nangis sejadi-jadinya. Saya biarkan. Setelah reda saya tanya, Pak, kenapa Bapak tiba-tiba nangis? Kenapa tiba-tiba Bapak tadinya nyebrang mau makan mie kocok kok malah balik lagi? Dijawab, Pak, saya datang jauh-jauh dari luar negeri, sengaja saya nyewa hotel Horizon. Saya sudah 3 hari 3 malam tidak bisa tidur. Pada saat saya lihat tidur nyenyaknya tukang parkir, Masya Allah. Ini satu pelajaran, Bu. Kita dikasih tidur bisa nunutan jika ibu tuh itu eta teh nikmat nakacida, nikmat nakacida. Da batur mah gening tong baroah nunutan, boga duit triliunan jauh-jauh datang ti luar negeri. Kamana? Ka Bandung, nyewa hotel Horizon 3 poe, sapoe nate 2,5 juta, kurah yang naon, kurah yang sare, tuh bisa sare. Beres Bu? Beres Bu? Siap makanan badai bobok mangga, mau bicara mau disindir mana. Itu satu, Pak. Yang kedua, saya ingat cerita Kiai Sofyan itu ada temennya yang stroke, Pak. Stroke entah sudah berapa lama, terus nelfon ke Kiai Sofyan. Lalu Kiai Sofyan datang. Pada saat datang, orang yang punya rumahnya ini, tuan rumah itu bilang ke pembantunya, tolong bawakan seluruh sertifikat dan BPKB saya di kamar. Dibawa, Pak. Sertifikat nate satu boga tanah nate tuan tanah, cara ayeuna mana tuan takur, tuan tanah. BPKB mobil satu buk, sertifikat tanah satu buk. Lalu orang yang kaya ini ngomong, Pak Ustad, tong baroah di akhirat ini. Ternyata di dunia oge, dunia mah teu bisa nyelametkeun. Tuh tempo sertifikat abdi sakieu lobana, BPKB mobil abdi sakieu lobana, teu bisa nyageurkeun ka abdi anu keur setruk. Paham Bu? Paham Bu? Jadi artinya rezeki jangan dipersempit hanya dengan masalah uang. Masih banyak sekali rezeki. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Seandainya kita mau menghitung nikmat Allah, tidak akan bisa terhitung. Salah satu nikmat naon, nikmat nunutan. Ih, eta teh Masya Allah, nikmat yang sangat besar. Kembali ke materi, kembangan. Ketika saya berpikir tentang maulid, kenapa justru Nabi Muhammad itu yang diperingati hari lahir, bukan pada saat beliau meninggal. Cing, tataru cingan aya nu tiasa tong ningali Google, tong ningali HP, hafalah tak kilu ngeri kita olahraga pemikiran. Kenapa? Kok Nabi itu yang diperingati malah hari lahir, bukan hari wafatnya beliau. Sedangkan para ulama biasanya suka ada haul. Haul itu adalah memperingati hari beliau wafat. Kenapa? Nabi kok hari lahir, para ulama malah hari wafat. Kenapa Bu? Gimana Bu? Karena lahirnya Kanjeng Nabi itu sudah menjadi satu
barokah atau satu anugerah yang sudah tidak bisa dilukiskan lewat kata-kata. Kita nih punya anak baru lahir. Pada saat anak kita lahir, orang tua gembira. Padahal belum tentu anaknya ini soleh atau toleh. Ya, punten ibu punya anak, ngadatnya anak, tantrumnya anak seperti apa ibu? Merasakan kan? Puting-puting jam 2 golowo gitu. Akhirnya orang teh sebagai indung teh bisa sare. Da kudu nyusuan bu. Ngarungsingkeun teh bu. Gede saeutik. Hayang HP. Teu dibere HP ngamuk. Gede saeutik hayang motor. Teu dibere motor ngamuk. Pada saat anak ini lahir, kita sebagai orang tua bergembira, padahal anak ini belum tentu menjadi anugerah. Lolobana menyusahkeun ka kolot laras bu. Kalau Kanjeng Nabi tidak seperti itu. Kalau Nabi itu hari lahirnya, sebab lahirnya itu banyak membawa barokah. Sedangkan selain Nabi Muhammad bisa dinilai membawa barokah jika sudah memberikan kontribusi yang positif. Jadi lamun aya jami lahir kemudian hidup, setelah hidup meninggal, ternyata pada saat meninggal dihaulkeun teh sabab ningali kontribusi pada saat hidupnya ini bagaimana kelakuannya. Apakah memberikan kontribusi yang positif atau justru negatif? Nah ini kalau berbicara kontribusi ini akan kena ke setiap person, ke setiap orang. Kita nih sebagai umat Kanjeng Nabi, apa yang sudah kita berikan sebagai kontribusi kepada diri sendiri dan orang. Apalagi kalau sudah berbicara ulama dan umaroh. Kalau dalam hal ini tadi ada perwakilan dari desa, dari DMI, kemudian ada Pak DKN. Kontribusi apa yang sudah diberikan oleh Desa Sindang Panang? Kontribusi apa yang sudah diberikan oleh Pak Jajat Sudrajat sebagai kontribusinya benar teh, benar orang haulkeun ke lamun maut gitu. Omat Pak Jajat Pak Alainya, aduh masya Allah, simkuring osok ngobrol sareng Pak Alai sok loba pika sirieun. Jadi panggih jeung Pak Alai teh can naon simkuring teh disayang siri gitu. Jadi loba pisan ganjaranana gitu. Bisa membahagiakan orang lain walaupun cukup dengan melihat muka teh simkuring hoyong. Nurutan jika Pak Jajat Sudrajat baru lihat mukanya saya sudah ketawa gitu. Nyari orang kayak Pak Jajat ini hari ini susah bu, karena ya teh jika batu alik yang nanti Pak Jajat Oma sebagai ketua RW kumaha carana meh di RW ieu teh biasa eyeuna ku anu positif. Hal-hal yang berbau negatif, pengaruh-pengaruh yang buruk, maka sebagai ketua RW atau dari desa, bagaimana caranya supaya pengaruh-pengaruh negatif ini tidak masuk ke tengah-tengah masyarakat. Paham punya? Jadi Kanjeng Nabi Nukahiji dilahirkan di hari Senin sebab hari Senin Allah menciptakan rezeki. Yang kedua, kenapa Nabi kok yang diperingati itu hari lahir? Sebab dengan lahirnya Kanjeng Nabi membawa banyak anugerah. Pertanyaan yang ketiga, kenapa Nabi dilahirkan di bulan Rabiul Awal? Kira-kira cek ibu naon? Nanti dina bulan Ramadan, nanti dina Muharram, ame sakalian we atuh rayagung, ame ngahiji jeung nuzulul Quran semisal. Nah si Allah teh beut ngalahirkeun Nabi Muhammad teh di bulan Rabiul Awal. Naon?
Aya nu biasa ngawalan henteu sok atuh dipangjawabkeun. Kenapa di bulan Rabiul Awal ku abdi ditinggal Bu? Rabiul Awal dina kamus Rabiun ya. Dari kata roba'ah Rabiun. Rabiun itu artinya adalah musim semi. Kalau di negara sana kan di urang mah aya musim kemarau, aya musim hujan. Di luar mah aya musim salju, aya musim. Kalau seandainya kita mengibaratkan kita lagi ada di Mekah, kemudian terjadi musim semi. Biasana lamun tina musim semi teh bakal aya naon Bu? Tumbuhnya tetumbuhan. Salju mahes. Pohon apapun pada saat musim salju akan sulit berbuah. Tapi pada saat musim semi semuanya berbuah. Itulah mengapa Nabi Muhammad dilahirkan pada bulan Rabiul Awal. Karena Rabi itu artinya musim semi. Artinya dengan lahirnya di bulan Rabiul Awal sama dengan dunia ini mengalami musim semi. Paham Bu? Paham. Terus Rabiul Awal juga bisa diartikan setiap orang memiliki nasib baik. Karena Nabi Muhammad dilahirkan pada bulan Rabiul Awal yang bertepatan dengan musim semi, maka nasib Nabi Muhammad itu adalah nasib yang baik. Artinya bisa membawa umatnya kepada kebaikan. Tapi kelak upami ditinggal dari sejarah Kanjeng Nabi Muhammad, baik itu menurut nafsu atau menurut Allah? Biasanya kita mengartikan baik itu enak secara nafsu. Jadi mungkin ilustrasi kita adalah, oh Nabi itu hidupnya enak, mobilnya mewah, rumahnya besar, makan apapun ada. Kalau saya lihat buka sejarah dari Nabi Adam sampai yang terakhir Nabi Muhammad sebagai khotamul anbiya wal mursalin, tidak ada ceritanya Nabi yang hidupnya enak. Ayat itu Bu, Nabi nu hidupnya enak. Berikan saya satu nama Nabi yang diberikan ngeunah ku Allah. Ayat itu artinya pada saat Nabi diutus oleh Gusti Allah sebagai khalifah ke bumi ini, maka beliau membawa misi untuk menyadarkan umat. Kayak ini tadi yang disebutkan apa? Meneladani akhlak Rasulullah dalam mewujudkan khairu umat. Innama bu'itsu liutammima makarimal akhlak. Nabi ini diutus untuk menyempurnakan artinya pemahaman terbaliknya adalah akan ada umat Nabi yang akhlaknya tidak baik. Dari generasi ke generasi, dari pergantian kekuasaan apapun, maka akan terjadi yang namanya penyelewengan. Positif itu dengan negatif. Jadi artinya di kehidupan manapun, entah hari ini atau 14 abad yang lalu atau nanti sampai kiamat, yang namanya orang pasti bakal ada dua, ada positif, ada negatif. Nah kita ini jangan terbawa oleh arus negatif. Makanya sampai hari ini kalimat Fir'aun masih ada dalam Al-Quran, Al-Munafiqun masih ada dalam Al-Quran. Sampai kiamat orang munafik bakal ada. Sampai kiamat orang tukang berbohong akan ada. Lalu bagaimana Pak Ustaz supaya kita tidak terbawa pengaruh yang negatif? Nah ini nanti ada di materi yang kedua yang akan kita sampaikan, inti dari obrolan ieu teh naon. Kemudian
Rabiul Awal yang disebut dengan musim semi merupakan musim yang pas atau paling adil dan terbaik sebagaimana syariat Nabi Muhammad yang paling adil alias toleran. Jadi kenapa Nabi Muhammad ini lahir di hari Rabi, di bulan Rabi? Karena Rabi itu juga berarti adil. Aina bu upamini ngabuntan dina sejarah pada saat Nabi Muhammad lahir di tengah masyarakat jahiliyah, di mana perempuan pada saat itu, pada saat lahir anak perempuan dikubur hidup-hidup. Itu ajarannya pada saat itu seperti itu. Jadi ada orang lahir kok jenis kelaminnya perempuan, maka dikubur hidup-hidup. Nah, Islam ini hadir untuk merubah ajaran seperti itu. Makanya disebut dengan ajaran yang toleran. Sampai dalam beberapa kasus perempuan itu dimuliakan oleh ajaran Nabi Muhammad. Buktinya apa? Buktinya apa, Bu? Anak yang baru lahir surganya ada di bawah telapak kaki ibu. Jadi ibu teh saluhureun bapak pada akhirnya, sampai dikatakan ummi 3 kali. Itulah cara Islam memuliakan kepada perempuan. Paham, Bu? Paham tidak, Bu? Temakan nunutannya. Saya mangga ketang pada nunutan. Mual bicara dan majelisul ilmi. Yang ketiga, kenapa Allah melahirkan Nabi Muhammad pada saat Rabiul Awal? Ternyata Allah itu menyengaja menjadikan Rabiul Awal itu adalah bulan yang istimewa khusus untuk Kanjeng Nabi. Tidak termasuk kepada Ashhurul Hurum. Contoh, ada yang disebut Ashhurul Hurum. Ashhurul Hurum itu adalah bulan-bulan yang dimuliakan oleh Allah. 1. Muharram. Kenapa Muharram disebut Ashhurul Hurum? Karena disebutnya sebagai awal mula bulan Hijriyah. Orang disebut nanti tahun baru itu Muharram. Ada lagi Ramadan, di mana Ramadan itu bulan diturunkannya Al-Quran. Ada lagi bulan haji. Bulan haji itu pada bulan Dzul. Ada apa tuh ieu teh? Ada curiga. Ari urang teh umat Kanjeng Nabi atau umat Firaun kala. Urang teh sila sok urang teh tarucingan. Bulan Masehi. Sok teraskeun Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November. Ayeuna teruskeun ku ibu. Muharram, Safar, Nah, jadi mulun. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Tsani, terus Jumadil Awal, Jumadil Tsani, Rajab, Ruah, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, balikan deh. Muharram, Rabiul Tsani, terus Jumadil Awal, Jumadil Tsani, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal,
Ya ada. Tahu punten. Disadari ataupun tidak, kita semua adalah korban dari propaganda orang yang tidak suka dengan Islam. Buktinya nama-nama bulan saja Pak Buli. Padahal kalau kita melihat sejarah, pada saat itu para sahabatnya terang berdebat panjang untuk menentukan Hijriyah ini dimulai dari apa? Apakah pada saat Nabi dilahirkan, atau pada saat Nabi wafat, atau pada saat Nabi hijrah, atau pada saat wahyu yang pertama diturunkan, atau mau dimulai dari mana? Berdebat panjang, Bu, untuk menentukan di mana awal bulan Hijriyah. Jadi Hijriyah tadi diuntungna tina naon? Kalau ibu mau melek, ininya mau dipakai. Jadi aneh, Bu, kalau dikatakan bulan naon ayeuna Januari, aneh. Sebab Januari itu ngiblatna menghitung kepada perputaran matahari. Jadi lamun ditanya bulan, maka jawaban anak bulan Hijriyah. Makanya itu pantas disebut dengan bulan naon ayeuna Agustus atau September, eta mah lain bulan. Dan hitungna tina mata. Jadi lamun kitu kuduna mataharina warna ayeuna. Berarti September. Lamun ditanya bulan ngajawabna September, aneh, Bu, cek singguri. Da bulan mah ngitungna kana Hijriyah mangetangna kana Qomarun bulan. Mun Masehi ngetangna kana matahari. Tuh, kita itu ternyata lebih kenal dengan Masehi ketimbang Hijriyah. Padahal Hijriyah adalah ajaran Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya aneh, kita itu lebih kenal bulan Masehi Januari sampai Desember ketimbang Muharram sampai Dzulhijjah. Coba kalau mengaku diri sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad, nanti pulang buka kalender, hafalin, Bu. Ya, hafalin. Orang teh mengaku diri umat Kanjeng Nabi Muhammad, tapi nama-namanya saja tidak tahu. Cek Kanjeng Nabi teh heula cenah. Mane mah lain umat kami da ngaran bulan wae teh apa? Hayong diaku jadi umat Kanjeng Nabi. Sok buktikeun atuh. Minimal apal kana nami bulan Hijriyah. Paham, Bu? Seterusnya, pada saat Kanjeng Nabi dilahirkan, tadi kita sudah membahas kenapa hari Senin, kenapa Rabiul Awal. Ternyata Nabi itu pada saat lahir terjadi peristiwa ajaib yang susah untuk dinalar oleh otak manusia. Artinya pada saat Nabi lahir itu terjadi peristiwa-peristiwa ajaib. Apa saja peristiwa itu? Kurang absen. Nuka hiji, padamnya api sesembahan Majusi pada malam kelahiran Nabi Muhammad. Balkon istana Kisra runtuh, 14 gereja runtuh. Api sesembahan Majusi di Persia padam, dan yang sebelumnya menyala selama 1000 tahun, dan gereja Bahiro ambles ke tanah. Jadi ini aneh bin ajaib. Nabi lahir, tiba-tiba api Majusi yang tidak pernah padam tiba-tiba 14 gereja tanpa sebab yang jelas tiba-tiba runtuh. Kemudian gereja Bahiro ambles masuk ke dalam. Bagi orang yang berpikir ini ada apa? Nah, seperti kita berpikir kenapa tiba-tiba ada gempa megatrust. Ini sebetulnya bagi orang-orang yang berpikir ini adalah tanda, sinyal, isyarat dari Allah.
Begitupun dengan prosesi pada saat Nabi lahir itu terjadi banyak peristiwa. Yang kedua, anu aneh Bu, hari ibu pada saat melahirkan anak, entah lahir dengan normal ataupun sesar, pada saat anak lahir ada tidak anak yang lahir dalam keadaan sujud? Ayat deh. Nah, Kanjeng Nabi mah lahir teh dalam keadaan sujud. Sudah keluar daripada kebanyakan manusia. Yang ketiga, lahir dalam keadaan sudah dikhitan. Nah, ayat dokter asup kana jero kandungan tuluy disepitan gitu. Mungkin tidak. Tapi Nabi lahir ke dunia dengan keadaan sudah di. Selanjutnya, pada saat Nabi lahir, akses langit teh ditutup. Jadi cari tanah baheula iblis setan teh bisa naik ke Sidratul Muntaha, bisa mencuri informasi yang disimpan oleh Allah di Sidratul Muntaha. Nah, pada saat Nabi lahir teh akses itu tertutup. Maka pada saat sekarang kalau semisal ada dukun, wah maneh mah engke kieu, maneh mah engke kieu, eta rada aneh. Sebab cek sejarah ketika Nabi itu sudah lahir, akses langit itu sudah tertutup, alias setan, jin, apapun itu tidak bisa mencuri informasi ke Sidratul Muntaha teh luhureun langit ka-7. Ibu pernah piknik ka ditu? Bade? Orang cobian, orang pikniknya make naon? Teuing teh make naon? Make buruk. Terus yang kelima, di masyarakat jahiliyah pada saat itu orang-orang itu sering demonstrasi syair. Janten orang-orang penyair itu pada saat jahiliyah itu jaraguan ngademel syair. Tapi nu aneh bin ajaib, tidak ada seorang anak pun yang dinamai oleh Muhammad. Ongkoh masyarakat itu ahli syair, tapi tidak ada satupun anak yang dinamai oleh bapaknya dengan nama Muhammad. Nah, pada saat Nabi lahir, nama pertama yang dinamakan oleh Muhammad yakni adalah Nabi Muhammad. Padahal pada saat itu orang-orang ahli membuat syair. Jaraguan nyeun ngaran aralus teh jiga ayeuna ayat Kaisya, ayat Nabila, ngaran teh kabarat-baratan aneh simkuling. Kaila naon lah gitu, atau Yamaha, Honda sugan ge mangarana teh. Ieu punten bisa. Saya mungkin tidak disukai dengan yang seperti ini, tapi tidak apa-apa lah. Qulil haq walau kana murran, saya katakan walaupun itu pahit, walaupun pada akhirnya mungkin bapak dan ibu tidak senang dengan saya, tidak apa-apa. Saya amanat nih Bu, kalau bikin nama itu bikin yang baik. Kalau bisa namanya sesuai aturan dalam fikih, ada Bu aturannya. Jangan terbawa dengan arus kebarat-baratan. Maka engke budakna kalakuan nanti jika orang barat make celana sakieu gitu. Awewe tuluy make, wah belahan teh sakalian tong make baju jeung celana. Budak SD, SMP nyariosna teh hewan hutan kabehanana. Yang anjing, goblok, babi, wah ini segala rupa. Itu berawal dari penamaman. Nah, tolong kalau nanti ibu punya anak, namakanlah. Nah, tanya ke para ulama, sebab ulama warasatul anbiya. Entong iya nemenin ararane cingkuring ngabsen di sekolah di tempat ngaji di madrasah gitu.
Gusti ieu cim teh meuni araraneh ngaran zaman ayeuna jika wah Stephen Michael ngawon wah gitu rek nanahaun ieu teh rek ngiblat ka saha rek nurutan saha ayeuna mun mengaku diri sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad pakai aturan-aturan nama yang sudah diberikan oleh para ulama ikuti itu ieu mah hayang ka barat-baratan naudzubillahi min dzalik mun kalakuan jika orang barat rek kumaha ari ini salah saha kitu salah kolot mere ngaran anu ararane kantos Bu. Maka kalau nama dalam laki-laki maka yang terbaik kalau tidak Muhammad Ahmad kartos Bu amatnya tong araraneh mere ngaran ka budak lamun istri atau suatu ngaranan budak teh anu perempuan-perempuan yang dituliskan contoh Maryam kan ada Bu surat yang namanya Maryam. Anak saya yang ketiga yang baru 3 bulan namanya Maryam. Aya deui Khadijah, Fatimah, Aisyah kan masih banyak Bu nama-nama istri Kanjeng Nabi atau pala putra Kanjeng Nabi urang teh tafaulan suganan we atuh mun budak urang teh awewe kalakuanana teh jiga pala putra Kanjeng Nabi jiga para istri Kanjeng Nabi ieu mah dingaranan teh naon wah Gusti Agung bisi aya ngaranna ieu pala laur ya engke bisi Bu bisa mah nyindir ka dieu teh meneh beak bengkak nyeri hate moal ngaji deui wah simkuring kene salah adanya ya tolong kalau bikin nama yang baik tanya kepada para ulama. Terus Abu Lahab diberikan keringanan siksaan di hari Senin karena pernah bergembira dengan kelahiran Nabi Muhammad SAW. Ayat kan tabbat yada abi lahabil. Jadi tos ayat dituna Bu lamun alok jeung emang paseah wae ibu kalau punya paman atau ibu punya alok itunya sok paseah wae geus aya dituna da Abu Jahal teh sahana Kanjeng Nabi emang ari Abu Lahab sahana Nabi emang ari nisbatna Abu Jahal Abu Lahab ka Kanjeng Nabi naon alok jadi tiba heula tong aneh lamun emang jeung alok paseah wae tapi nu aneh bin ajaib Abu Lahab itu sangat tidak suka kepada Kanjeng Nabi tapi pada saat lahirnya Abu Lahab itu pada saat lahirnya Kanjeng Nabi Abu Lahab merasa gembira lalu hari ini masih dipertanyakan ari muludan bid'ah henteu ari muludan teh ayat ti Rasulna henteu sing kuring mah kantun ngajawab jang Pak Abu Lahab wae nu sakitu bencina ka Kanjeng Nabi anu cenah geus dinas bakal asup kana neraka oge pernah merasa gembira dengan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nepi ka tiap poe Senin teh meunang remisi dapat keringanan ari bapak beh manaeun Abu Jahal ngabid'ahkeun muludan beh manaeun Abu Lahab metong kagopo sim kuring mah kitu. Jadi kalau seandainya bapak membid'ahkan ya silahkan berarti bapak pun ten dina derajat lebih hina tibatan Abu Jahal Abu Lahab wae pernah bergembira dengan lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad dan Allah memberikan keringanan setiap hari Senin karena Nabi lahir pada hari Senin. Lalu bagaimana dengan kita sebagai umat Nabi Muhammad? Ini adalah bukti bahwa Nabi Muhammad, kita bergembira dengan adanya Nabi Muhammad memperingati Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Eta Bu materi nu kahiji ya. Berbicara tentang waktu dan peristiwa lahirnya Nabi
Yang kedua ini Bu yang bakal aneh. Jangan bertanya-tanya saja ya. Jangan bertanya-tanya. Saya ingin memberikan satu. Kalau berbicara Nabi Muhammad, maka tidak akan bisa terlepas dari yang namanya Quran. Dan ketika berbicara Quran tidak bisa terlepas dari Nabi Muhammad, sebab Nabi Muhammad diberikan kitab yang terakhir, yakni kitab Jadi Quran dipasihkan ke Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu diutus oleh Allah untuk menyebarkan Quran. Ada beberapa ayat yang akan saya utarakan. Yang pertama, latajidanna asyaddan nasi adawatan lil ladzina amanu al yahuda wal ladzina asyraku. Artinya sungguh kamu akan menemukan orang yang sangat keras permusuhannya kepada orang yang beriman, yakni orang Nasrani, orang Yahudi dan orang yang musyrik, artinya menyekutukan Allah. Kemudian yang kedua, ada ayat Al-Quran surat Al-Baqarah ayat 217 yang berbunyi, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Akan ada suatu kaum, suatu bangsa yang tidak akan pernah berhenti memerangi kamu semua. Kamu semua di sini adalah orang-orang yang beriman. Hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, sampai mereka itu murtad. Jadi akan ada beberapa golongan kaum, beberapa orang tidak senang kepada orang mukmin. Apa buktinya itu? Kita berikan contoh-contohnya. Pengaruh propaganda Yahudi yang sampai hari ini tanpa disadari sudah ada di tengah-tengah kita. Contoh saya berikan itu handphone. Ibu punya handphone kayak gini Bu? Punya? Punya. Pertanyaannya, handphone yang bikin pertama siapa? Terus kenapa kita itu seolah dipaksa oleh sistem supaya kita punya handphone? Ayah daringnya punya? Kamari ayah daring? Waktu COVID? Ayah, berarti semua orang oleh sistem digiring untuk membeli handphone ini dinamakan seluler. Seluler dari kata sel. Kalau ibu mau buktinya silahkan lihat, ada YouTube tulis Dharma Pongrekun. Menurut dia seluler adalah penghancur sel. Artinya mun ibu loba deui neuleuh HP, nyepengan HP, sel-sel di dalam tubuh ini akan rusak. Dan nu anehnya, sistem menggiring kita untuk membeli HP. Terus yang kedua, ibu punya TV di rumah? Punya. Ari TV nu nyieun pertama saha? Terus kenapa setiap rumah kok seolah-olah wajib punya TV? Memang ayat di Quran bahwa tiap imah teh kudu boga TV, ayat. Tapi kan seolah-olah seperti barang wajibnya punya. Kudu ayat di TV. Ari TV jeunan saha? Terus eusi nu aya dina TV saha nu nyieun? Yang ketiga, saya berikan buktinya. Ini adik-adik yang SD, SMP suka main game. Adik, halo. Adik suka main game? Adik suka main game? Suka. Saya Bu tiap jam 9, jam 10 malam kalau pulang ngaji lewat pos kamling.
yang depannya Masjid Al Barokah kan ada pos kamling, barudak SD SMP kararieu ngajajar. Keur naon cik simkuring teh, masya Allah, keur mabar main bareng. Game teh teuing naon lah namina di simkuring geus teh apa? Aya naon Mobile Legend, aya PUBG, aya poker jeung segala rupa. Apa tadi bejaan? Da aplikasi ge eueuh dina HP. Nu kumaha gambarna PUBG teh apaan? Ngan cek batur ai mana eta mikir meuni rame kitu keur naon? Keur main PUBG. Naon PUBG teh teuing sing kuring mah apa? Nah ini ibu pun teh ketika waktu luang melihat TV senangnya lihat sinetron bukan? Termasuk bapak-bapak yang ada dalam pikirannya rata-rata seluruh dunia hari ini digiring sistemnya untuk menjadi materialistis. Duh, isuk dagang menang sabaraha bisa menang beas moalnya. Aduh, engke gas beak di mana meulina? Nu dipikiranna teh duit we jeung duit. Leres teu Pak? Leres teu Pak? Halo Bapak-bapak. Leres teu Pak? Mikiranna teh mikiran naon? Dunia, mikiran duit zaman akhir. Kenapa Bu seperti ini? Ibu kalau kembali kepada Al-Quran, disadari ataupun tidak, sistem di seluruh dunia itu memang digiring untuk supaya masyarakat berpikir materialistis. Artinya mereka kaum Yahudi akan membuat sesembahan selain Allah. Akhirnya cinta kepada harta, cinta kepada jabatan, cinta kepada kemewahan, cinta kepada olahraga. Jadi mikirna teh mikir sesuatu selain Allah. Ayeuna urang balikeun Pak, punten. Ayo kita olah berpikirnya. Kalau kita kerja di pabrik, entah di kantor atau kita dagang di pasar, kalau kerja berapa jam menurut aturan pemerintah? 8 jam. Oke. Kalau 24 jam, satu hari kan kita dikasih 24 bagi 8, berarti berapa Bu? 3. Bisa nggak kalau seandainya begini, 8 jam untuk bekerja kepada manusia, 8 jam untuk ibadah, artinya bekerja kepada Allah, 8 jam untuk istirahat. Bisa tidak? Kalau seandainya kita mau memaksakan diri, bisa tidak? Bisa. Tapi kenapa orang seluruh di dunia hari ini, seluruh dunia lebih percaya bekerja kepada manusia ketimbang bekerja kepada Allah? Leres teh? Jigana teh lamun indit gawe teh wajib we rikatu apa subuh-subuh. Dahyan gaji. Pernah teh urang parikat-rikat maca Quran? Pernah teh? Ibu-ibu atulah nu teu digawe. Ibu-ibu yang tidak bekerja, matanya, kita berbicara satu saja mata. Mata ini lebih banyak dipakai lihat layar televisi, layar handphone, atau Quran. Nah, itu kenapa kok kita itu secara tidak sadar terus tersedot, terus digiring, yang pada akhirnya kita lupa kepada Al-Quran. Makanya kalau boleh nih saya mengajukan proposal ke Pak Sutardi tadi ya,
yang akan bikin majelis taklim gabungan, karena di sini ada saya lihat jamaah dari Darussalam, dari Al Barokah, dari Baitur Rahman, dari At-Taqwa. Saya pengen Pak, entah seminggu sekali, entah sebulan sekali, kalau perlu saya contohin, tidak apa-apa. Saya pengen bikin minimal seminggu sekali atau sebulan sekali kurang maca Quran sapeuting nepi ka belel panon Pak. Kita mulai dari jam 10 malam selesai sampai jam 7 pagi. Kita baca Quran. Kan tadi mau ada istighotsah, mau ada tahlil. Saya mengajukan Pak, saya cuma satu, Quran. Baca Qurannya dari jam berapa? Dari jam 10, telat-telatnya jam 12, itulah orang yang qiyamul lail. Entong qiyamul lail teh gapleh we jeung gitar. Ganti aya gaplehna make Quran. Yuk urang maca Quran. Ari urang teh umat Kanjeng Nabi Muhammad sanes. Ya. Laras? Laras. Oh sok maca Quran. Sapoe sabaraha? Jeung HP, jeung TV loba mana? Urang teh umat Fir'aun atau umat Nabi Muhammad? Itu we sing kuring manu tegas. Kalau mengaku diri sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad, di mana Nabi Muhammad itu diutus oleh Allah untuk menyebarkan Al-Quran. Jadi Quran itu adalah sesuatu yang dibawa oleh Nabi Muhammad. Kalau mengaku diri sebagai umat Nabi Muhammad, baca Quran. Makanya pada saat kita nanti meninggal, Mungkar Nakir akan bertanya, Man Rabbuka? Allahu Rabbi. Wa man nabiyyuka? Muhammadun. Wa ma imamuka? Al-Qur'anu imami. Quran adalah imamku. Betul gitu? Betul Bu? Pak? Quran teh imam urang. Lamun imam berarti kan bakal dipapake, bakal dijadikan kiblat. Unggal poe, unggal detik, unggal menit, otak jeung hatena naik ka imam. Da urang teh sebagai makmum. Dari urang mah pikiran unggal poe teh ngaitna kana naon? Kana HP, kana dunya, kana duit. Beres teh? Jadi orang teh hamba Allah atau hamba duit? Hamba duit. Nah, lewat ini Bu, lewat acara ini, saya minta satu saja. Saya minta ke Bapak dan Ibu satu kalimat yang menjadi wahyu pertama. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra, baca. Saya ingin menggerakkan seluruh orang, mewajibkan kepada dirinya sendiri untuk setiap hari membaca Quran. Sabaraha juz Pak Ustad? Entong juz Bu. Cekap jamna. Lamun biasa cik sim kuring nu tadi sapoe 8 jam. Biasa teh Bu? Tuh nyengir si ibu nanya. Nyengir dibere 8 jam. Tapi lamun dititah digawe di buruhan 500.000 8 jam nyengir moang ada duit. Padahal Quran jeung duit 500.000 mahal mana? Tah ini Bu, propaganda Yahudi itu kita lebih percaya kepada pekerjaan daripada percaya karena Quran. Digawe dititah digawe 8 jam di buruhan 500.000 mah haget dengan rasa capek. Tapi lamun digawe ka Allah dititah maca Quran merasa jadi kita itu kan lebih percaya kepada dunia tibatan di mana ia pengaruhna Bu? Disadari ataupun tidak, inilah pengaruh Yahudi. Orang lebih cinta kepada selain Al-Quran. Dan pada saat
sabulan teu maca Quran atau maca Quran ngan sajuz 2 juz teu ngerasa salah. Tapi ari syafaat Kanjeng Rasul hayang kan aneh Bu. Ari lamun hayang meunang syafaat Kanjeng Rasul baca tuh Quran. Sabab Quran teh dibawana ku Kanjeng Nabi Muhammad. Kalau kita mengaku diri cinta kepada Nabi Muhammad, cintailah apa yang dicintai Kanjeng Nabi Muhammad. Naon Quran. Nu aneh bin ajaib Bu, nu aneh bin ajaib mun ibu naon memaksimalkan daya pikirna. Iqra artinya apa? Baca. Padahal kita tahu Kanjeng Nabi Muhammad itu tidak bisa baca dan tidak bisa tulis. Kan aneh. Allah memerintahkan membaca kepada Nabi Muhammad padahal Nabi Muhammad tidak bisa membaca. Lah kita hari ini bisa membaca tidak? Bisa. Oh sok dipakai panona jang maca Quran? Bisa. Oh sok 10 menit sapoe. Sajun sehari. Kan bae cing kuring rek pamer we pula, rek pamer ka harapan ibu. Dan cing kuring ngajak ka kabehanana. Sabab ari maut mah teu nyaho. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Pada saat sudah datang waktunya maka tidak bisa dimajukan dan tidak bisa dimundurkan. Buah sing kuring balik ti dieu pae teuing buah ibu heula nu maot balik ti dieu tuh. Sing kuring Bu ngarasa lain jalma alus, lain ustad, lain kiai, lain ngan sim kuring teh hayang diaku jadi umat Kanjeng Rasul, hayang diaku menang engke syafaat di yaumil carana kumaha. Sim kuring Bu tanyakeun tuh kapun bojo bae rek takabur we hareupeun ibu jeung bapak. Sim kuring minimal maca Quran unggal peuting ti jam 1 peuting nepi ka jam 7. Ti jam 1 nepi ka jam 7. Hayang naon? Hayang meunang syafaatna Kanjeng Rasul. Dan ternyata para ulama kebiasaannya seperti itu. Saya pernah mesantren di Abu Yadim Yati Banten Cidahu Cadasari. Saya ngobrol dengan santri senior. Abu Yadim itu dari jam 10 malam sampai pagi kurang lebih jam 4:30 baca Quran gak berhenti-berhenti Bu. Tamat unggal penting teh tamat. Dan saya lihat di Gaza, di Palestina, orang lagi perang masih mikirkan Quran nepi ka 6 jam duduknya nggak rubah, tamat sakali tamatan Bu. Bayangkeun keur perang mikiran Quran. Ari urang keur perang henteu. Nah, urang sih mending malas-malas teuing karena maca Quran. Nah, sim kuring punten Bu, karena tadi ku anfusakum wa ahlikum. Sim kuring moal wani nyarita ngajak ka ibu jeung bapak mun sim kuring can bisa ngalaksanakeun. Sim kuring diajar Pak. Nunutan oge nepi ka maca Quran geus nunutan. Tuluy ka jangkar sirah teh digejebruskeun Pak. Kana jero emer. Kana jero bak tadi dijebruskeun. Ameh tong nunutan. Geus kitu nunutan deui. Nepi ka maca Quran teh bari leumpang kieu tah Pak. Ameh tong nunutan. Karena saya tidak tahu apakah menit ke depan itu saya masih hidup ataupun tidak. Maka saya ingin dikenang sebagai orang satu saja Pak, orang yang mengajak kepada bapak dan ibu semuanya untuk membaca Quran. Mun teu bisa unggal poe jiga kitu minimal seminggu sekali. Contoh malam minggu besoknya tidak kerja, yuk baca Quran. Di gaspolkeun sok maca Quran. Nepi
bakal belel tadinya sebagai bentuk penghambaan orang kepada Allah. Nepi ka kieu Pak, cing kuring gaduh rerencangan. Masalahnya teh gede Pak. Cek sim kuring kieu. Iya, orang dipasihan ijazah we nya. Eta marek ngamalkeun pek rek henteu pek. Sim kuring dibere ijazah 2. Naon? Hiji amalkeun sholawat sapoe 1000 minimal. Mun bisa mah 10.000 mun bisa. Nah jika ari syafaat hayang ieu mah teh sholawat tarake tong pinter kode Bu. Bahasa sim kuring ka barudak di kelas genep tuh. Itu saha namina teh? Nah, murid sim kuring tuh. Sim kuring mun di kelas nyarita kieu, jang maneh mun hayang asup ka surga kalakuan kudu bisurgaeun. Entong ieu mah hayang asup surga tapi kalakuan pinarakaeun. Abu Yatim Yati Banten Cidahu Cadasari eta upami ngadamel mulut Bu cenah cek beja nyembelih sapi 60 ekor, domba 200 ekor. Lalu beliau ngambil mic satu waktu berbicara seperti ini. Cek batur aing jelma gede, cek batur aing kiai, tah eta kabeh eueuh hartina mun aing teu meunang syafaat ti Kanjeng Rasul. Tah aing kikieuan teh hayang meunang syafaat Kanjeng Rasul. Ieu mah aya muludan, mobil boga, motor boga, imah boga, di penta sumbangan ge ceplek mere 50.000. Pantes henteu? Henteu. Lamun punten Bu, tukang beca atanapi jamin nu teu gaduh, sapoe teh kur bebeunangan 50.000 atau 100.000. Tuluy dipenta sumbangan jang muludan mere 100.000, presentasina sabaraha persen? 100%. Menang 100.000 dipasihkeun 100.000 sabaraha Bu? Presentasina 100%. Ari urang imah boga, mobil boga, motor boga, mun dihitung sabaraha ratus jutaan, pantes henteu lamun urang mere ngan 100.000. Ieu bae rek pamer nu kadua ulah. Sim kuring pernah satu waktu rek nyang hareupan muludan teu boga duit saperak ge Bu. Pernah satu waktu, ya Allah cinta sim kuring hayang ngamulyakeun muludan tapi sim kuring teu boga nanaon. Nempok motor, Gusti dari ngomong hungkul mah gampang, nu hese mah praktek. Sim kuring mencit motor kan, motor dijual, bari motor butut, motor Revo tahun 2006 ting 2007, bari STNK na geus kaliwat 7 tahun. Dan teu boga jang ngisikeun STNK na dijual payu kur 2 juta. 2 juta ieu ku sim kuring dibikeun ka panitia muludan. Nepi kapun bojo teh ngamak, aya keur mah motor hiji-hijina, keur mah motor butut tuluy dijual. Atuh kumaha engke lamun ka ditu ka dieu leumpang we da boga keneh cokor. Da boga keneh suku. Kalau berbicara nurani, sim kuring ge embung. Motor ngan hiji-hijina tuluy dijual dibikeun ka panitia muludan. Ngan sim kuring kieu, "Qu anfusakum wa ahlikum." Nah, ngomong mah gampang, nu hese mah singkat ning carita dijual dibikeun. Sim kuring ka ditu ka dieu nepi ka leumpang. Tapi Allah mah da maha sagala rupana.
Saminggu tidinya aya nu mere motor Beat Bu, hargana 10 juta. Tulila tidinya sim kuring meuli deui motor Revo tahun 2020. Motor bisa anakan Bu, nu hiji nu tadina hiji jadi 2. Punten ieu diobrolkeun sanes kukumaha Bu. Hartosna urang teh kudu leuwih yakin kana janji Allah nu aya dina Qur'an. Tibatan yakin kana dunya. Da tadi kan tos diobrolkeun. Eksportir hayang sare teu bisa sare, duitna geus ratusan miliar. Teu bisa nulungan. Padahal teu pira hayang sare. Jelema satruk sertifikat jeung BPKB na satumpuk teu bisa nyageurkeun satruk kahartos. Nya susugana jeung kuring ingin mengajak kepada seluruh orang yang mendengarkan yang suara ini bisa menggapai kepada hati nuraninya. Yuk sama-sama kita mewajibkan diri minimal membaca Al-Quran. Berapa jam saya minta? Kalau bisa sehari 8 jam minimal, sehari 8 jam. Kalau nggak bisa paling minimal tong kurang tina sajam lah, tong kurang tinu sebab naon Quran teh kalamullah, lain jinan jelema tapi kalamul. Nya eta mah bapak bade ngagugu mangga, ibu bade ngagugu mangga, bade henteu mangga. Nu penting sing kuring tos nyaurkeun kasadayana. Sabaraha menit deui teh Pak? Ieu teh materina seueur keneh. Materi nu salajengna ieu Bu urang singkat teh nya. Aya carita dina surat Al-Kahfi tentang akhir zaman di mana ayeuna tos lebet kana sejarah, tos lebet kana gerbang merendulah bahasa sudah masuk kepada gerbang akhir zaman. Caritana kieu bahwa Dzulqarnain itu pernah membuat benteng yang terbuat dari besi yang dicor memakai tembaga panas, di mana pada saat itu bangsa yang akan menghancurkan umat di seluruh dunia adalah Ya'juj Ma'juj. Bu, ada golongan yang dinamai oleh Ya'juj Ma'juj anu dibentengan, dipenjara kusaha ku Dzulqarnain, di mana dituliskan di dalam Al-Quran bahwa suatu saat benteng ini akan hancur. Iraha wakila cek beja saurna benteng nate ayeuna geus mulai barolong. Jadi sakedeung deui teh Ya'juj Ma'juj rek kaluar. Apa buktinya? Yang tadi sudah kita sebutkan, mufsiduna fil ardi, berbuat kerusakan di muka bumi. Sistem ekonomi yang kita anut sekarang, di mana setiap orang kalau mata uangnya itu diwajibkan memakai mata uang rupiah, di mana rupiah adalah uang yang terbuat dari kertas. Ternyata mata uang ini sebetulnya adalah mata uang penipuan. Saya mengajak kepada seluruh bapak dan ibu yang ada di sini, kalau ibu bapak mau nabung, tolong nabungna dina emas Bu. Emasna emas antam, emasna emas murni, emas batangan. Kenapa? Sebentar lagi rupiah tidak akan berlaku. Nu aneh bin ajaib,
lamun urang Indonesia rek nyetak duit kudu nyetorkeun emas ke IMF, World Bank. Terus dari sana kita diberikan kertas. Gampilna berarti emas ditukeran ku kertas. Dan dalam syarat perjanjian itu mengharuskan emas tidak boleh dijadikan sebagai alat tukar atau sebagai uang. Aneh bu, nah kok ayat peraturan jika emas tidak boleh dijadikan sebagai alat tukar, sebagai uang. Padahal di zaman Kanjeng Rasul ayat dinar, ayat dirham. Kenapa tidak dari zaman Kanjeng Rasul saja uang kertas itu? Nah ini menurut sebagian ahli inilah penipuan yang dilancarkan oleh sebagian yang akan menghancurkan dunia. Terus ibu ayana sok nyepeng HP, sok nempo TV. TV teh buatan mana bu? Yahudi. Eusina buatan saha? Yahudi. Naon buktina punten? Lamun ibu ningali kana TV boh iklan, boh acara TV nu bentukna sinetron atau film naon wae, eta bu ayeuna geus make pakaian anu teu nutup aurat tapi teu ngarasa saha. Aya iklan naon lah, iklan rokok atau iklan mobil atau iklan naon, nah sih beut kudu make awewe anu seksi. Nah komisi penyiaran teh tidak menyaring ini, dan ternyata komisi penyiaran nanti dicekokan duit bu ku Yahudi. Dan setiap orang nempo nu kitu teh pada akhirnya teu ngarasa salah. Geus sidik orang, geus sidik eta teh teu meunang ditempo, tapi terus-terusan dicekokeun ka urang nu pada akhirnya urang tidak merasa bahwa itu adalah salah. Dina sistem pendidikan mengaku dengan teori Darwinisme sampai hari ini masih ada yang mengatakan bahwa manusia itu tercipta dari kerak. Ternyata gusim kuring di jeroan bapakna Darwin teh kaluhurna teh Yahudi. Dan aneh bin ajaib, kenapa Menteri Pendidikan tidak mencabut ajaran teori Darwinisme itu? Dan masih banyak sekali bukti-buktina anu intina bahwa propaganda yang sedang dilancarkan oleh mereka ke bumi Indonesia ini akan menghancurkan idealisme orang muslim yang berkiblatkan kepada Al-Quran. Jadi ibu boga masalah naon wae cek simkuring ubarna hiji naon Quran. Sabab ayat dina Quran wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'u wa rahmah. Dan kami turunkan di dalam Al-Quran itu adalah obat. Kalau kita mencoba meneladani Kanjeng Rasul teh bu lamun maca Quran teu liren-liren, lamun sholat sunat dugi kabarulah sampeana. Eta akhlak Kanjeng Rasul. Dan mun ibu ningali budak hese diatur, pamajikan hese diatur, caroge hese diatur, beukina teh nguseup jeung nguseup, gapleh we jeung gapleh, atos teu kedah dicarios kumaha carana baca Quran we menta ka engke oge dicageurkeun ku Allah. Da salaki urang pamajikan urang hakikatna saha nu ngadamel Allah, dihirupkeun ku Allah, dimoetkeun ku Allah, atos we sungkeun ka urang rek sakumaha hebatna, rek sakumaha canggihna, lamun ku Allah teu diinsapkeun masalah nanti dibereskeun moal beres. Makana simkuring dina sapopoe ayeuna mikirna ngan hiji, masalah naon wae nu nyieun masalah saha? Allah. Nu bereskeun masalah Allah, penta we ka Allah. Carana kumaha? Maca Quran. Gusti abdi teh jalmi, Gusti abdi teh teu daya teu upaya, la haula wala quwata illa billah.
nu ngadamel masalah Gusti, nu masihan solusina oge Gusti. Abdi mah rek menta we kanu nyieunna. Nu nyieun masalahnya Allah, nu mereskeun masalahnya Allah. Kalau tidak percaya, buktikan itu. Buktikan. Nah, kembali anu tadi cingkuring ngajasahkeun dua nu kahiji mun ibu hirup hayang ngeunah, mun ibu hirup hayang berkah, hayang dibuka segala rupana, nu kahiji baca sholawat sapoe minimal 1000. Naon sholawatna? Sallallahu ala Muhammad. Geus kitu. Nu kadua baca surat Al-Kahfi 3 kali. Ya, baca surat Al-Kahfi 3 kali. Mun tiasa mah teu meunang robah. Sampean mun ti awal maca sila jika kitu teu meunang robah. Lakukan ini selama 7 hari tanpa putus. Kalau masalah kita belum selesai, tambah 41 hari. Kalau belum selesai, tambah sampai 99 hari. Kalau masih belum selesai, bapak jeung ibu bisa ngomongan kasih kuring, Pak Ustadz gening bohong Pak Ustadz teh. Abdi boga hutang 100 juta. Abdi boga hutang 20 miliar. Lieur kumaha cara mayarna cek Pak Ustadz sholawat jeung surat Al-Kahfi ku abdi geus diamalkeun unggal poe tanpa putus sampai 99 hari gening hutang abdi teu beres. Tah, boleh Bapak mengatakan kalau sampai 99 hari hutang Bapak jeung Ibu can lunas mangga ka bumi pek nyarita hareupeun jingkuring Bapak gening cek Bapak Ustadz teh kitu ternyata bohong. Mari kita buktikan. Sebab Al-Quran teh mu'jizat. Mu'jizat teh tina kata ajazat. Mu'jizun itu artinya yang bisa melemahkan. Artinya masalah sebesar apapun disangharupkeun kana Al-Quran mah moal aya nu meunang. Pasti Quran anu meunang. Pertanyaan ngan hiji, ari urang yakin atau henteu kana Quran? Mun yakin sok buktikan. Kartos Pak, kartos Bu. Ya. Jadi pulang dari sini satu kalimat. Naon? Quran. Baca Quran. Mun salse buru-buru kana Quran. Jadi hate jeung otakna ngait kana Quran. Lain kana HP, lain kana TV. Leres? Leres? Bade dilaksanakeun moal? Insyaallah. Bade Bapak bade sok tong milari wae artos Pak. Ya, saminggu sakali wae mah urang praktekkeun lewat majelis taklim bersatu. Urang nyieun maca Quran ti jam 10 peuting nepi ka jam 7 isuk-isuk. Ya, sok bisi Bapak jeung Ibu embung kusim kuring dibalakan. Sok pamugi ya. Saya pengen proposal ini bisa disetujui. Tempatna bebas. Berarti di dia mangga berdiri Darussalam mangga. Nu penting mah hiji cingkuring hayang ngajak ka ibu jeung bapak supaya daek maca Quran. Tah kusim kuring rek dicontohan bisi kieu. Ah, cenah Pak Ustad mah ngomong we hungkul maca Quran. Pak Ustad nah teu moal sim kuring mah moal kitu. Sim kuring nyarita bari prak bari nyantoan. Jauh. Asal ibu jeung bapana siap diturunkeun anak. Kartos. Bade aduh duka. Ayo. Ini disadari ataupun tidak kurang teh leuwih percaya karena dunia, leuwih percaya karena sesuatu selain Allah, bahwa karena jabatan, karena duit, karena pengaruh, karena naon wae, tibatan percaya karena Quran. Nah, simkuring ingin mengembalikan itu. Jadi dari kata maulid, kesimpulan saya hari ini adalah kalau maulid itu kelahiran Kanjeng Nabi, saya ingin memproklamirkan malam ini lahirnya pemikiran generasi Qurani, di mana seluruhnya
waktunya, pemikirannya disampaikan, dicantolkan karena Quran. Susuganan gerakan-gerakan ieu teh gerakan pemikiran baru, di mana pemikirannya berlandaskan Al-Quran, betul-betul hidupnya berpedoman kepada Al-Quran, betul-betul setiap harinya selalu diisi oleh Quran, maka insya Allah orang bakal menang syafaat Kanjeng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Gitu panginten anu kapihatur lagi tos jam 12 pas geuningan bilih bapak cangkeul ibu cangkeul simkuring sami halabaham kita kali teh hapunten anu kapihatur bilih aya bahasa anu kira pas anu nyeredek kanu manah. Mari urang sasarengan, mari kita bersama-sama untuk rapatkan barisan. Apapun pengaruh negatif yang masuk kepada kita, kita buang jauh-jauh. Kita bikin benteng seperti bentengnya Dzulqarnain yang betul-betul kokoh, yakni benteng yang berupa Al-Quran. Semoga setiap hari kita merasa terpantau oleh Quran. Semoga setiap waktu kita selalu digerakkan hatinya oleh Allah untuk membaca Al-Quran sampai betul-betul menjadi benteng yang kokoh seperti bentengnya Dzulqarnain. Kitu panginten anak kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang sakan penan cenah ngadoa di aminan we ku sadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Mengasaran Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi amin. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka 'ala ad-darajat wa tuballighuna biha saghayat min jami'i khairat fi hayati ba'damat. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hab li minasy shalihin, Rabbi hab li minasy shalihin, Rabbi hab li minasy shalihin. Rabbi azani an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa na'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil 'ilmi wa barakatan fil rizqi wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan 'inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata min nar wal 'afwa 'inda hisabi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la kafi qasim kafi jannah kafi likum kafi alhamdu. Allahumma rizqna husnal khatimah. Allahumma rizqna husnal khatimah. Allahumma rizqna husnal khatimah. Allahumma rizqna mahabbatan wa ladatan fil muta'ah wa tadris wa hafza ibadah. Allahumma rizqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamul muqarrabin. Allahumma ballighna Makkah wal Madinah wa Masjidil Aqsa. Allahumma ballighna Makkah wal Madinah wa Masjidil Aqsa. Allahumma ballighna Makkah wal Madinah wa Masjidil Aqsa. Allahumma yassir umurana wa la tu'assir, yassir umurana wa la tu'assir, yassir umurana wa la tu'assir. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar. Ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal Alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisalli as-suratul Fatihah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi ya iman ya
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق اقرأ اقرأ يا محمد السلام